Tanyoe mupat nyan na dua macam. Na mupat ngon até, na mupat ngon lahé. Meunyoe nyang ka lahé payah lakée meu'ah. Teutapi upat ngon até nyan geukheun zan, inna ba'daz zanni ismun, suuzan. Suuzan. Ha, suuzan nyan dosa. Oh, yakin teuh. Yakin teuh keusalahan ureuëng, nyan hana dosa. Tetapi menilai orang itu buruk, nyan dosa. Nah. Man meunyoe nyang payah lakée meu'ah, dosa payah lakée meu'ah, ka tapeugah, ka taupat jih. Man meunyoe lam até taupat, na payah lakée meu'ah? Hana. Nyan dosa ngon Allah Taala. Ikheun-kheun lé até di keubrok jih, peugah meututoe até teuh. Ha. Cuman meunyoe talawan, mudah-mudahan neupeumeu'ah lé Allah. Han tapeuturot. Taalihkan ho laén. Oh, memang jih brok, kadang kebaikan jih leubeh le daripada keburukan jih. Di sisi Allah kadang jih neupeuamphon, hana neupeudosa. Kadang ibadat jih leubeh neuteurimong lé Allah, bisa mengampuni dosa. Cara-cara berpikir positif nyang peureulée tabangon keu ureuëng nyan. Ha, watée isah lé syaitan untuk tameututoe teuntang keuburukan ureuëng laén. Nyan keuburukan nyang tayakini, takalon ngon mata ulée. Teutapi meunyoe nyang tazan, nyan sikazan dosa teuh. Nyan payah talawan zan. Sesuatu nyang dak pasti, jangan ponis. Ha, bék taterjemah ata gob lagée lam ulée tanyoe. Nyan ka ijak lauteun, kapal ti meu'en judi. Nyan si kanyoe meu'en judi, teuponis sajoe. Nyoe gohlom pasti, jangan vonis. Kalau memvonis orang lain jahat, itu tanda pikiran kita jahat, yang berdosa tanyoe. Ha, hai bukan ka bukti kai tamong. Nyoe kheun bukti nyan karena memang pikiran teuleupah kuto. Meuta peugah teuh bukti, padahai gohlom bukti itu masih zanni, masih dugaan. Tapi karena geutanyoe brok, selalu taponis gob brok, yakin di keudeh keu brok gob. Nyan dosa. Nyan kheun suuzan. Inna ba'daz zanni ismun. Ha. Maka kata hati yang menghasilkan zan buruk kepada orang lain, itu suuzan yang berdosa. Tapi dosa suuzan nyan keudeh ngon Allah Taala. Hana jak lakée meu'ah, lôn brok that zan keu droeneuh, lôn lakée meu'ah bak droeneuh, hana payah. Tapi nyang ka iteubiet u luwa, ka meututoe, nyan ka payah lakée meu'ah, ka meunyangkot deungon manusia. Nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, contoh itu pertanyaannya. Insya Allah, malam ini, nyoe ka tamong dalam bulan Rajab. Meutuléh lam kitab Fathul Mu'in ata Zainuddin Al-Bari, ya. Bahwa sembahyang Raghaib nisfu Sya'ban, kemudian sembahyang bak malam Jumat pertama daripada bulan Rajab, nyan sumber hadis jih adalah hadis maudhu, bahkan nyan batil. Dan peugah lam Irsyadul Ibad lé Teungku Zainuddin Ali, beliau nyan, "Wa minal bida'il mazmumati allati yahsunu fa'iluha wa yajibu ala ulatil amri man'u sahibiha." Nyang jeuet keu peusoalan nyoe, bak hareuga ka meucue nyan, wa mimma dzakara al-Ghazali fi Ihya'il Ulumuddin. Wa nahwu ibarati, bèk gata keunong peungeut deungon peukataan Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, ubak ayat, Barang soe nyang seumayang dua rakaat malam Jumat pertama daripada Zulhijjah, kemudian tata cara seumayang juga, maka geupeuampon desya bila desya nyang Nyan peue jeuet keu bid'ah, sementara watèe kita Persoalan atra nyang geupeugah lam kitab nyan, nyan bagi tanyoe, meunurot peundapat droe maséng-maséng lé ureuëng nyan, nyan meunurot droe beutôi. Nyang peugah hana paih atra hinan, atra di dalam lé Zainuddin Malibari. Tetapi, nyang bék tanyoe tavonis keu salah ureuëng nyang peubuet nyan. Karena nyang bék taiktikeuet atra nyan. Nah, karena buet nyan tateukeudi tapeubuet malam nyan, meuseu geuyue seumayang. Nyan tamong di dalam umum seumayang. Kadang seumayang beuleu-leu nanti malam kan jeuet cit. Teumasok malam nyan. Taneuk meudoa beuleu-leu nanti malam kan jeuet cit. Teumasok malam nyan. Tapi iktikad nyang ibadat khusus malam nyan, nyan nyang hinan teujadi khilaf. Ha, maka dia dah hindari, bék taiktikeuet mantong nyan atra khusus malam nyan, tetapi nyan atra umum. Atra umum. Hai jeuet tapeubuet atra nyan lam malam laén pih jeuet, hai malam nyan pih jeuet. Tapi mengiktikad itu hanya ibadat khusus untuk nyan. Nyang hinan nyang jeuet keu khilaf. Maka tanyoe bék taiktikeuet nyan mantong. Tapi tapeubuet nyan ateueh ibadat, teunama umum jeuet ibadat. Cuman bék taiktikeuet nyoe ibadat khusus untuk Syakban atau Rajab bunoe. Ha, atau bunoe, bék iktikad. Jadi persoalan akidah. Meunyoe taiktikad, nyan atra khusus, ibadat khusus nyang geuyue Nabi. Nyang meunurot nyan, nyan nyoe taiktikeuet nyan ibadat nyan adalah atra khusus untuk ada ibadat nyan, nyan bid'ah. Tapi tapeubuet nyan ateueh nama ibadat umum, silakan. Lam malam laén kan jeuet tapeubuet lagèe nyan. Meunyoe tapeubuet malam nyan, hai jeuet cit. Jadi persoalan iktikad. Mengiktikad bahwa itu perintah Nabi, itu yang dilarang. Tapi kon dak tam hana peubuet nyan. Peubuet atra nyan kon didasari karena atra ibadat khusus malam nyan. Tapi jih itamong dalam ibadat umum. Peue salah teuma? Persis lagèe bunoe. Watèe tapeugöt khanduri mulod. Ha, watèe tapeugöt mulod, meukhanduri, jeuet mah. Na hadis khusus peringati mulod bibu? Hana. Tetapi bibu kena hadis it'amut ta'am. Man barkaban jeuet ke, kan leubeh na pahala tu. Dasar atra umum jih. Tapeubuet. Ha, tapi khusus atra nyan beulagèe nyan geuyue Nabi bri makanan sie manok. Nyan hana khusus bak uroe mulod. Tetapi untuk it'amut ta'am, si geuyue talakukan saat uroe mulod pun salah. Ha, tapi itamong di dalam dalil it'amut ta'am, kon khusus. Tapi nyang salah, nyang peureulèe peugah hana beuikot apabila taiktikeuet lagèe nyan. Jadi yang inti ya, malam Jumat pertama daripada Rajab untuk mendekatkan diri kepada Allah, mengikuti suasana malamnya, hana salah ada sembahyang. Hana salah, peubuet ju. Tetapi nyang bék taiktikeuet nyan khusus atra malam nyan. Adak malam laén tajeuet peubuet lagèe nyan, silakan peubuet ju. Yang kedua ya, bersangkut dengan penjelasan Abu Talib ini, Fathul Mu'in, Di mana yang boleh jelas nyan bahwa melaksanakan sembahyang lima watée dengan berjamaah nyan sunnatun muakkadah. Sementara melaksanakan sunat rawatib baik ba'diyah ataupun qabliyah dengan cara berjamaah boleh nyan. Maka laksanakan dengan cara berjamaah supaya ngat terbiasa, ngat bék payah tayue ka teulajak keudroe dengan sebab tapimpin lé geutanyoe. Memang hana perintah menghasilkan pahala pun hana geuyue lagée-lagée hana. Nyan nyoe bak taklim sagai geuyue. Nyoe kon bak taklim bék jamaah. Hai dong seumayang. Payah taikot tanyoe lé bangai tu'oh. Bék nyoe kai tu'oh seumayang keudroe. Entah makan han bék jamaah bak nyang hana geuyue jamaah. Kecuali bak salah-salah yang dibolehkan berjamaah. Ada yang ka geutam bék berjamaah, bék berjamaah. Memang bak peurunoe mangat jong ikot lagée peurunoe aneuk miet seumayang. Masalah bak taklim. Nyang keu meurunoe. Untuk taklim, untuk peurunoe. Tapi meunyoe ka jeuet geuh bék lé. Nyoe jih baca jih meunyoe fajr nyan beuna teusandra lagée atoran baca. Meunyoe fa tok teutap salah. Cuman salah membaca nyan, tapi tanyoe mantong takasat Quran, nyan meunyoe tasaja salah jih dosa baca. Tetapi hana itamong kepada membatalkan salat. Kiban? Walaupun berubah makna, nyan berubah geutanyoe beuralagée salah baca Quran. Salah tabaca. Tapi hana tamaksud keu makna nyang salah nyan. Tapi karena geutanyoe salah baca persis lagée kheun ureuëng ummi. Ureuëng ummi nyoe kan han paih bak geubaca Quran. Nyan peue jeuet keu ureuëng han paih baca Quran nyan langsung tahuköm keu bateue seumayang gohlom teuntée. Keu batal. Hana geuakui. Hana geuakui, hana geuakui. Nyang keu memang salah gaya. Tetapi peue jeuet keu bateue seumayang. Kan nyan persoalan, meunyoe geumé lam seumayang. Peue jeuet keu bateue seumayang. Meunyoe talamoh ngon ibadah memang batal. Tapi meunyoe gaya kan si yakin keu beutôi meunan. Si yakin keu beutôi, main-main, si yakin keu beutôi. Nyan salah karena geuyakin nyan beutôi, geuh hana main-main ngon ibadah. Arti jih han jeuet keu bateue seumayang. Kecuali bateue meunyoe Fatihah, karena Fatihah rukun seumayang. Meunyoe baca Fatihah salah, han sép rukun. Itu salah Fatihah, kan sép rukun. Tetapi meunyoe salah bak ayat, kan han sép rukun. Cuma salah baca ayat, tapi kalau baca ayat kita seumayang. Ha, watée ka salah, salah bak baca. Nyan hana langsung keu batal salat. Kecuali geusengaja geupeusalah. Tapi hi keu geusengaja, geuitikeuet salah. Geuitikeuet droe geuh beutôi, tetapi nyang salah jih kon bak rukun salat. Arti jih watèe kheun mubtilat salat, hana rôh jih. Idéh keuneuk keu mubtilat salat, salah baca ayat na rôh. Hana. Termasuk salah satu yang membatalkan salat, salah baca ayat. Hana. Oh, beda. Hareuem meunyoe geusaja. Meunyoe geuteupeue nyang salah. Atau hana geupeurunoe taksir. Taksir kan. Man masalah ureueng ikot beda. Na imum salah geubaca ayat. Tanyoe ureueng ikot kiban. Meunyoe ka geurukuk hana geupeuulang geupeurbaiki, tapi ka geurukuk, nyan ikot lé. Ka teunyata gobnyan ureueng ummi. Nah, ureueng kari hanjeuet ikot ureueng ummi. Jadi, salah baca ayat. Man meunyoe salah dudoe geupeubeutôi, hana peue-peue. Tapi meunyoe hana geupeubeutôi sampai ka geurukuk, nyan ka parah, parah salah. Wajéb parah. Tapi sampai geurukuk lé. Kadang teuh geuulang lom, geupeubeutôi, kadang harôh salah. Silap geuh, tapi geupeubeutôi dudoe. Nah, pertanyaan, di dalam perubahan pembangunan masjid, kebiasaan jih neupeugét teumpat darurat di luwa dari pembangunan masjid nyan, untuk melaksanakan sembahyang Jumat. Di kala masjid nyang neurehab atau neupeugét barô nyan ka selesai, teumpat nyang darurat bunoe neulheueh balek. Jeuet keuh huköm bak teumpat nyan neupeugét bangunan-bangunan nyang laén, peu kheueh neupeugét parkir ataupun patung seumayang. Meunyoe memang hanjeuet, saboh pertanyaan, kiban solusi terhadap bangunan nyang ka geupeugét darurat tapi ka neujadikan sebagai masjid karena di sinan neupeubuet seumayang Jumat serta iktikaf kemungkinan. Mohon jawaban. Pertama, beutateupeue lé geutanyoe lé bungfom. Hana meusti watée ka geuseumayang Jumat di sinan, nyan meusti masjid. Nyan lé hana meusti. Seumayang Jumat meulasah pih jeuet. Ha. Artinya, tiep teumpat seumayang Jumat gohlom teuntée masjid. Ha, oleh nyan, tiep masjid gohlom teuntée seumayang Jumat. Tapi na seumeujid, hana seumayang Jumat. Na Jumat kon bak seumeujid, na seumeujid hana Jumat, na Jumat dan na seumeujid. Ha, dan beuet jih umum khusus min wajhin. Maka, watée geurehab masjid, geuseumayang u luwa. Nyan i luwa nyan, meunyoe bangunan nyan hana geuniet keu masjid, teutap kon masjid jih walau ka geuseumayang Jumat. Oh, singoh hana lé taseumayang Jumat ileue nyan, bak teumpat bangunan nyan. Tapi na ho laén, jih woe geusot kana kon masjid. Keucuali watée taseumayang bunoe tarobah jih meunjadi masjid, tawakaf jih keu masjid. Nyan ka beulaku huköm masjid. Adak hana taseumayang pih jeuet keu masjid. Hana seumayang na, asai ka niet keu masjid. Apabila seb syarat jih, ka jeuet keu masjid. Meuho nyan kan? Jadi, hana meusti deungon ka lheueh geuseumayang Jumat inan nyan langsong keu masjid. Jadi, untuk peue inan jeuet taparkir atawa hana tapergunakan keu peue laén, tergantung peue na tarobah status jih menjadi masjid atau tidak. Persoalan na seumayang Jumat inan hana lazim jih berubah jadi masjid. Hana otomatis dengan seumayang Jumat berubah jadi masjid. Tak. Nyang kasat teumpat nyan, berubah menjadi masjid nyan, Masyarakat atau panitia? Nyan ureuëng nyang bertugas untuk lakukan nyan. Nazir atau panitia, atau ureuëng kelola tanoh nyan. Terima kasih kepada ayah dan betul-betul apa pertanyaan yang dapat. Ureuëng nyang keuhilangan barang neujak bak dukon untuk geuyue kalon. Nyang dukon nyan bersahabat dengan jin. Juga untuk mengubah sifat hukum. Pertama, tajak bak dukon nyan untuk tapeucaya jih. Nyan si geutham. Lanjut. Peulom ngon jin. Nyan han geubi jak meuiman ngon jin. Ka tanyong bak jih tapatéh jih, nyan geutham, geujeuet keu kahé. Geutham. Rukon iman teutap nam boh, hana meutamah peue. Cuma jin saboh tu. Sabai. Peulom jin nyan si tulék jih peungeut. Tu. Asai kali peuyakin tu dudoe peugah kon-kon. Hai jih si meurawöh masa boh nyan. Puai teupue. Tetapi, wali peuyakin nyang dipeugah nyan likot rumoh droeneuh keunan mon, hai kai kalon lé jin. Oh, hana teuma. Dudoe kan yakin apa mai teupue, dudoe peugah teuh hana-hana ka tapatéh. Karena kali peuyakin dia beuna sugesti. Sehingga droe nyan peukeunong ngon si jih, ka icok lé si jih, meuteumé paké deungon gob idéh. Innama syaitan yuridu ayya, apa? Idéh peue nyang deh? Innama yuridu syaitan ayya ka bainakumul adawata wal baghdha. Nah, syaitan di tujuan dia peugah permusuh. Bak tatanyong bak jih, peugah ijih, ijih cok droe. Ka tapaké ureuëng jih. Dan meu pengadilan saksi ka jin ka. Cuba hadirkan saksi, hadirkan saksi. Yo hadir saksi, bukan saksi jin. Maka han geubi kata. Peukeunong lé si nyoe, peukeunong lé si jih, habéh meupaké ureuëng. Terima kasih kepada ayah atas jawaban dari pertanyaan. Mengingat waktu menjelang zuhur, pertanyaan yang akan sampaikan kepada kamu yang belum kamu sampaikan kepada ayah, mungkin kita sampaikan untuk pengajian kamu jemaah mengingat waktu dan no terakhir pada ayah untuk baca doa kepada ayah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا، فاردد إلينا عند احتياجنا إليه، ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح لنا أبواب العلم، وزين لنا بالأخلاق الحسنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، وخليفة في أولادنا، وخليفة في أموالنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم، فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، تيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة